Napmai, haba ya All India Radio Station Kohima, shiyong len anba shat, hat 4 nak, hibak shiu kabu minute 5 tai shi chene pom kap chan shang chong pang ni pang. Sha chang te, liang shika ho mai ekan. Shong ba shung niu sha mak te, Nagaland Power Minister KG Kenye, ngoi kan gang pung nga mong a ka lo pho nying i khe ai tuk te state ai self-sustainable power generating gai han thung te ke. Union Cabinet ho mai, lak huk ma crore 800 rupees subsidy am ka Kharif season shing shu han mong te ke. Hada Mon Deputy Commissioner hada DDMA Chairman Ajit Kumar Verma ho mai, district ai pre-monsoon ya an chingai shi tamba lamba ka nyu ba e te ke. Lek ba sha chang te, Nagaland's Power and Parliamentary Affairs Minister KG Kenye i, ngoi kan gang pung nga mong a ka lo pho nying i khe tuk te state ai self-sustainable power generating gai han thung te ke. Kohima lai, Power Department ai ba senior officers te macham i shung niu chung chau dai ba ni ke. Haba macham i department kabu power supplies, revenue collection, organizational restructuring, shortage of manpower, ha te gong cha mai ba ba ka te kai lung ai tai o khan chingai shi shung niu hi shai chau dai te ke. Na to i Kenye gai ok palai, officers, field staff hada stakeholders te macham i mong cham da tuk po ho mai state ai power sector cha lung han e te ke. Department ami mong shu ai hada nyo ba nang ba ni shu tuk po ho mai man ngi shu ba tang hu te ke. Haba macham i minister i department am ka na to te ki tuk han e te ke hada ngoi kan gang pung nga mong a ka lo pho nying i khe tuk te state ai self-sustainable power generating gai han thung te ke. Mini Union Cabinet ho mai, lak huk ma crore 800 rupees subsidy am ka Kharif season shing shu te ke, hada haba che ba yo Union Cabinet cha tai ai ya te ke. Union Minister of Chemical and Fertilizers, Dr. Mansukh Mandaviya i e balai, fertilizers lai phai ya na cho han e te ke. Minister i e balai, haja pacham ba an rupees a urea shing tu te ke hada haja haba shu rupees a DAP shing fertilizer subsidy shu an shang ma. Na to i minister i e balai, libu ka muk ma shat te ja Indian gang sha ba te ya fertilizers pi ka lop kom shi yu ba e te ke. Mon Deputy Commissioner hada District Disaster Management Authority, DDMA, Chairman Ajit Kumar Verma i hat ni ni DCS Conference Hall ai quarterly sha tai ya balai pre-monsoon chung district ai tamba lamba chung chau dai te ke. Sha tai u balai department lam lo lo kabu PWD Road and Bridges, Food and Civil Supplies, Chief Medical Officers, Power, Home Guards and Civil Defence, Fire and Emergency Services ami pre-monsoon tamba lamba chung e te ke. Na to i Superintendent of Police Unil Kichu i district shingai shi nang lak the ka mong shu shi hada mong cham da tuk han phe te ke. Nagaland Board of School Education, NBSE ho mai nying han cha e balai, National Education Policy, NEP, 2020 ka institution pau she sha lai tai han chingai shi institution the subject chang shi nyu han haba ho mai lai bang hanau the na ba kai subject che o khan. Board ho mai Higher Secondary Institution Studies of NBSE scheme phang ka subject the nyai shi u han e te ke. Institution ami gan balai subjects the che han shing na kham han halang mo lai bang hanau the shingai shi mong ba kai subject che o khan e te ke. Hada haba ho mai mong shu ai yam o khan e te ke. NBSE e balai, e ba phi mon na gai halang mo physical education, arts and craft hada vocational skills ko lai bang hanau the shingai shi ya han e te ke. Peren Deputy Commissioner Vineet Kumar i nying han cha e balai, tau mai ko ba long ba khari the district ai shiyong len an ba gok 2023 kabu pang len 26, 2023 tha shi ka na kam dai han e te ke. DC na toi e balai, haba lam ni mani shing pang ba ya district ai monsoon season hebak ka lam na mai ba ho mai pang ba e te ke. AIR kabu sha chang te na toi shum ni ba, hada haba sha chang te News on Air app hada YouTube channel ko pang o khan. Mini sha tai u balai, Union Minister for Electronic and IT, Ashwani Vaishnaw i iblai scheme mai tenure a gangpong 5 hi shai i dike. Union Cabinet homai Production Linked Incentive Scheme 2.0 IT hardware shing hapa ka lop ba 2100 crore rupees tuk ba nike. Minister iblai hapa che ba homai lakh 2 ma nyai shi employment chongkan hada 305 ya district employments chongkan. Vaishnaw iblai India ka muka kadok nyi gai nyi ba but long ba mobile phone lung ba hada shom ba nike. Minister iblai India ya electronic lung ba pi ka ka mukai shong niki hada IT hardware companies ami ka mukai facilities dekai lungai tahen chingai shi mong shu ba edike. India Meteorological Department homai iblai shinung ba pong ka South West Monsoon Kerala ya libu hebak kai nigai halang mo mani kai chongkan edike. Hada haya nyonyu len ali ka pangkan monglam ba nike. Kerala lai libu hebak ka South West Monsoon a shong ba nyonyu len ka nyu nike. Ministry of Earth Science i iblai shinung ba gangpong a ka mukai pa hi gang chu shi kai kan edike. UPSC homai mong tai balai centers te libu han han candidates te shung Manipur Imphal Centre of Civil Services Preliminary Examination 2023 Manipur lai gangpan namai ba homai hapa exam shiyong len 28 ni ya kahan. Centers te hapa kai chongkan Aizawl, Shillong, Dispur hada Jorhat Assam ai, Kolkata hada Delhi ai nyuhan. Hapa centers chai ba Imphal candidates te shung Interactive Voice Response System, IVRS, facility shai chongkan. Hada UPSC homai iblai local lai registered mobile number te lai shomhan edike. Candidates te hanai sha ito nying ha hu ba nyu jima District Administration Manipur telephone number te hapa kai 20870640 200860280 hada 200878760. Shini anba 2 pachi ma pangai shiyong len anba 7 om 5 pachi tha shi chongkan hada center te chai ha hu ba te UPSC website e shu ai chai okan. Shiyong len anba 7 om 5 pachi tha shi admit cards te cha gai ai ya han ching UPSC website e shu ai download gai okan. Hapa admit cards te state headquarters hada district headquarters kabu candidates te ya han edike. Nigai ja e-admit cards local residence, post office te lai pau tang han edike. Union Shokali homai mongai tu ba Project Collaboration Agreement, Department of Health Research hada World Health Organization on Assistive Technology. Hapa agreement te mong taya ya ba Union Cabinet meeting homai Prime Minister Narendra Modi New Delhi ai mini mongai tu ba edike. Hapa lai shung nyu mukung a nyonyu nok nyu shesha lai tai shi han shingai shi lam lo lo phi ka technology fostering research and innovation and developing and disseminating appropriate training programs te shung hapa kai chongkan. Hapa sha tai lai Memorandum of Understanding, MOU, Competition Commission of India a ka nyu dike. CCI hada Egyptian Competition Authority, ECA mongai tu dike. Hapa MOU ngoi kan chingai shi long ba nang lai chongkan promotion hada strengthening of cooperation, competition law hada policy huki huk a ka sha yan shu tai ba homai mai ba pa ka tai okan thung dike. Union Cabinet i mong tai ai tu ba lai MOU Institute of Chartered Accountants of India, ICAI, hada Chartered Accountants of the Maldives, ICAI, hada CA Maldives ai mukong a mutual cooperation, advancement of accounting knowledge, professional hada intellectual development. Haba lam ka mongshu ai, anyai shesha lai taihan chingai shi pau ka thung dike hada shandai ba ma mai shi nyu ai taihan development of accountancy profession Maldives hada India mong a ka shai e dike. Sha chang da to she ka shung ni sha muk cham yok ai. Nagaland Power Minister KG Kenye ngoi kan gangpung nga mong a ka lopa nying i khe ai tuk ta state ai self-sustainable power generating gai han thung dike. Union Cabinet humai lakh 1 ma crore 8,000 rupees subsidy am ka Kharif season shing shu an mong teke. Toh palai, Mon Deputy Commissioner hada DDMA Chairman Ajit Kumar Verma humai district ai pre-monsoon ya an shingai shi tamba lamba ka nyu ba e teke. Shachang ta tan dai na to e kushulok pa tan han.